Devojčica kız çocuğu, godina yıl živi yaşıyor, malom küçük grad şehir çist temiz jeli istiyor, pomogne yardım etmek uçi öğreniyor, reciklaja geri dönüşüm vajna önemli, ideju fikir sakupla topluyor. Papir, kağıt, staklo, cam, plastiku, plastik, svakok, her dana gün ide gidiyor, park, vidi görüyor, cubre, çöp, nalazi buluyor, flaşu, şişe, novine, gazete, kesu, poşet, nosi taşıyor. Kuçi, eve, kutiye, kutular, sortira, ayırıyor, ide gidiyor, predaje teslim ediyor, centar, merkez, velik, büyük, çovek, adam, pomaje, yardım ediyor, prirodu, doğa, sreçna, mutlu, priča, anlatıyor, prijateljima, arkadaşlarına, jednostavna, basit devojčica, kız çocuğu, godina, yıl, živi yaşıyor, malom küçük, grad, şehir, çist, temiz, jeli istiyor, pomogne, yardım etmek, uçi, öğreniyor, reciklaja geri dönüşüm, vajna önemli, ideju fikir, sakuplea topluyor, papir, kağıt, staklo, cam, plastiku, plastik, svakog, her dana gün ide gidiyor, park, vide görüyor, cubre, çöp, nalazi buluyor, flaşu, şişe, novine, gazete, kesu, poşet, nosi taşıyor. Kuçi, eve, kutiye, kutular, sortira, ayırıyor, ide gidiyor, predaje teslim ediyor, centar, merkez, velik, büyük, çovek, adam, pomaje, yardım ediyor, prirodu, doğa, sreçna, mutlu, priča, anlatıyor, prijateljima, arkadaşlarına, jednostavna, basit devojčica, kız çocuğu, godina, yıl, živi yaşıyor, malom küçük, grad, şehir çist, temiz, jeli istiyor, pomogne, yardım etmek, uçi, öğreniyor, reciklaja geri dönüşüm, vajna önemli, ideju fikir, sakuplea topluyor, papir, kağıt, staklo, cam, plastiku, plastik, svakog, her dana gün ide gidiyor, park, vide görüyor, cubre, çöp, nalazi buluyor, flaşu, şişe, novine, gazete, kesu, poşet, nosi taşıyor. Kuçi, eve, kutiye, kutular, sortira, ayırıyor, ide gidiyor, predaje teslim ediyor, centar, merkez, velik, büyük, çovek, adam, pomaje, yardım ediyor, prirodu, doğa, sreçna, mutlu, priča, anlatıyor, prijateljima, arkadaşlarına, jednostavna, basit. Lena i reciklaža, Lena je devojčica. Ona ima 10 godina. Lena živi u malom gradu. Grad je čist, ali Lena želi da pomogne. U školi uči o reciklaži. Reciklaža je važna, Lena ima ideju. Ona sakuplja papir, staklo i plastiku. Svakog dana Lena ide u park. U parku vidi đubre. Lena nalazi flašu, novine i kesu. Ona nosi đubre kući. Kod kuće Lena ima 3 kutiđe. Prva kutija je za papir. Druga kutija je za staklo. Treća kutija je za plastiku. Lena sortira đubre. Flaša ide u kutiju za staklo. Novine idu u kutiju za papir. Kesa ide u kutiju za plastiku. Vikendom Lena nosi kutije u centar za reciklažu. Centar za reciklažu je velik. Lena predaje đubri. Jedan čovek joj pomaže. Čovek kaže, hvala Lena, reciklaža je dobra za prirodu. Lena je srećna. Ona priča svojim prijateljima o reciklaži. Sada i njeni prijatelji sakupljaju đubre. Zajedno čine grad čistim. Lena zna, reciklaža je jednostavna i važna. Lena i reciklaža, Lena je devojčica. Ona ima 10 godina. Lena živi u malom gradu. Grad je čist, ali Lena želi da pomogne. U školi uči o reciklaži. Reciklaža je važna, Lena ima ideju. Ona sakuplja papir, staklo i plastiku. Svakog dana Lena ide u park. U parku vidi đubre. Lena nalazi flašu, novine i kesu. Ona nosi đubre kući. Kod kuće Lena ima 3 kutiđe. Prva kutija je za papir. Druga kutija je za staklo. Treća kutija je za plastiku. Lena sortira đubre. Flaša ide u kutiju za staklo. Novine idu u kutiju za papir. Kesa ide u kutiju za plastiku. Vikendom Lena nosi kutije u centar za reciklažu. Centar za reciklažu je velik. Lena predaje đubre. Jedan čovek joj pomaže. Čovek kaže, hvala Lena, reciklaža je dobra za prirodu. Lena je srećna.
Вона притча своїм приятеліма у рециклажі. Сада і njeni приятелі закупляють джубрі. Заедно чиня град чистим. Лена зна. Рециклажа. Je jednostavna i važna.